សួស្តីអ្នកទាំងគ្នាជួបជាមួយនឹង channel សំចម្រើនជាបន្តតទៅជាមួយនឹងមេរៀន Microsoft Excel 2010ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកចំណុចមួយតទៅជាមួយនឹងការគ្រប់គ្រងផលិតផលសម្រាប់បងប្អូនជាលក្ខណៈក្រុមហ៊ុនឬក៏អីក៏អាចប្រើជាមេរៀននេះដើម្បីរៀបចំជា Excel ដើម្បីគ្រប់គ្រងទិន្នន័យរបស់ខ្លួននៅក្នុងការលក់ឬក៏ក្នុងការគ្រប់គ្រងផ្នែកបុគ្គលិកផ្នែកប្រដាក់ឬក៏ចំណុចពិសេសផ្សេងៗទៀតបាទខ្ញុំសូមសង្ខេបអញ្ចឹងហើយបន្តមកអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបាននៅក្នុងមេរៀននេះគឺខ្ញុំយក data validation បង្កើតជា drop list ជាមួយនឹង VLOOKUP បាទអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងតម្លៃតារាងដែលយើងត្រូវធ្វើតកតងជាមួយនេះគឺវាមាន2ចំណុចដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញគឺ data validation drop list ជាមួយនឹង VLOOKUPឥឡូវខ្ញុំចង់បង្ហាញលោកអ្នកពីរបៀបនៃ data validation ធ្វើ drop list អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើ drop list បានយើងត្រូវធ្វើបង្កើតតារាងមួយបង្កើតការ select មួយជាលក្ខតតងជាមួយនឹងផលិតផលដូចក្នុងនេះនៅពេលដែលយើងដាក់ផលិតផលមួយមួយវានឹងបង្ហាញនេះផលិតផលជាច្រើនហើយខ្ញុំចង់ select ផលិតផលទាំងអស់នេះហើយដៅឈ្មោះដាក់ថាជា product ហើយមួយទៀតគឺខ្ញុំចង់ select ទៅលើ table ទាំងអស់នេះហើយបង្កើតដាក់ថា VLOOKUP table VLOOKUP table អញ្ចឹងយើងដូរឈ្មោះមានន័យថាអានេះ Marcel Makala វាមានឈ្មោះរបស់វានេះ B5 នេះ B6 ហើយដល់ពេលទាំងអស់នេះគឺខ្ញុំដាក់ឈ្មោះដែរជាលក្ខណៈ product ហើយមួយទៀតនេះមួយកលឹម2កលឹម3កលឹម4កលឹម5កលឹមអញ្ចឹងខ្ញុំ select ទាំងអស់នេះដាក់ឈ្មោះថា VLOOKUP table មានឲ្យឈ្មោះវាថាអាចចំណុចដែល select អញ្ចឹងយើងអាច select សាកមើលនេះ product វាមាន select ត្រង់នឹងតែម្ដងយើងមិនចាំបាច់ select ច្រើនដងមួយទៀតជ្រើសរើសយកនេះ VLOOKUP table នេះមាន select ទាំងអស់ណាងាយស្រួលយើងអត់ចាំបាច់ select ច្រើនដងឬក៏ខ្លាចច្រឡំទេអញ្ចឹងយើងបង្កើតឈ្មោះនៃ table ហ្នឹងតាមអ្វីដែលយើងចង់បានបង្កើតឈ្មោះវាសិនអូខេបន្ទាប់ពីនោះមកយើងចូលទៅក្នុងដាក់ cursor ត្រង់ចំណុចដែលចង់បង្កើតទៅលើ data validation drop list អញ្ចឹង drop down list យើងចុចចូល select ត្រង់ចំណុចហ្នឹងរួចទៅរក data រួចហើយចូល data validation ជ្រើសរើសបន្ទាប់មកត្រង់ setting ជ្រើសរើសយក list បាទសោះត្រង់ចំណុចនេះលោកអ្នកអាចជ្រើសរើសតាមវិធីសាស្ត្របើសិនជាយើងប្រើលក្ខណៈធម្មតាគឺយើងចុចត្រង់ចំណុចនេះហើយ select យកណាត្រង់ select យកប៉ុន្តែសម្រាប់ពេលនេះគឺខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យលោកអ្នកនេះទេលោកអ្នកអាចប្រើចុច F3 ចុច F3 វានឹងបង្ហាញទៅលើឈ្មោះដែលយើងបានបង្កើតបាញ់មិញមាន product name ជាមួយនឹង VLOOKUP T អញ្ចឹង F3 នៅលើ keyboard ណាចុចទៅលើ F3 ចូលរួចជ្រើសរើស product អូខេកន្លែងស្មើនឹង product រួចចុចអូខេជ្រើសរើសមើលនេះ product ទី1 product ទី2 ទី3 ទី4ណាផលិតផលយើងច្រើនបើមាននៅក្នុងលីច្រើនយើងអាចបង្កើតទៅបានមានអាចជ្រើសរើសបានច្រើនណាប្រភេទជា drop list អញ្ចឹងយើងបង្កើត drop list ជាលក្ខណៈដោយប្រើ data validation ណារួចហើយបន្ទាប់ពីនោះគឺយើងប្រើរូបមន្ត VLOOKUP ដើម្បីកែនីណាប្រើដើម្បីកែនីទៅលើ cost លើ software fee installation ជាមួយនឹង price អមេរៀនមុនខ្ញុំបានបង្ហាញលោកអ្នកពីរបៀបនៃការលុបទៅលើ NA ណាហើយវាឈ្មោះទៅឃើញថាដូចជាដានីដាវីបាទ inter ទៅឃើញមានឈ្មោះនេះតែម្ដងនេះអញ្ចឹងក៏ស្ដៀងគ្នាជាមួយនឹងការបង្កើតទៅលើ VLOOKUP អញ្ចឹងចូលទៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងតាក់ទងជាមួយនឹង cost តាក់ទងជាមួយនឹង cost គឺស្មើ VLOOKUP VLOOKUPបាត់មកទៅលើតម្លៃណាក្លោននេះសែលនឹងក្បៀស
chứ mỗi nâng table array chạch F3 VLOOKUP table ok cái bia cloud này dương đã nó cứ chiếc cloud lịch bảo mạng này dương bằng hàng lịch bì cái bia true or false true or false chỉ default là P để dương ở đại tế viên là chạy false true chia đầm lại đẹp hạp hạ bàn tay là P để dương với viên mình chỗ chân rơi cứ chia tên là này để bất bạc còn trầm trở ở hạp hạ để chân bởi bị exact merge dương viên là so fail cả bán fail bạn đi cả bán rất có zero smart and fail được kìa enter ba chân tăng dòng nói ní cười khó cứ smart cho mọi nắng học sắp đi nè xôn trật xôn trật bằng bớt nè thì bài bằng bầy xôn bằng bớt nè học sắp đi đức nế chung bố ở ca kẻ nè ta lờ so phí khó khăn tích tế vì lục áp vì lục áp vì lục áp bằng bỏ cho nó chung bố nè value nè cứ biết F3 máu vì lục áp thể bốn cái bia lệch bấy cái bia sơ rổ bật màu vĩnh interpol mức tiền smart cho mọi nâng vì lục áp vì lục áp bật màu ngờ chó tên là này ní cái bia F3 máu thể bốn cái bia lịch 4 cái bia 0 enter price đối kia smart cho mọi nâng v lục lục ấm bật một người chó tên là này ní cái bia chạy trái xí giờ table cái bia lịch ram cái bia số bật một người chó màu vĩnh ok chẳng tên là này để dân chẳng bán cứ nè đôi khi nè cho trăng chùm nó xôn thi bài bằng bấy xôn bún nè nè bê để dân select anh này load auto một tịch nè select auto một tịch nè xem rạp mê riêng nè mối cứ chìa mê riêng để mất bà chô bì mê riêng tì muối tì bì tì bấy bà chô khả nè chìa mê riêng tì bún tại tôn chùm môn năng vi lộp áp chẳng mịch bị chỗ này hay mịch bị chỗ tàng mê riêng mối tại tôi chúng mới data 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 validation nên và cả từ là drop down lịch nó cứ miền mịch bị chỗ chẳng vì mê riêng mối ai mịch bị chỗ pram mê riêng video tutorial là nhiều bạn vừa có lòng màu tại bởi mình sẽ bắt tới lúc này ai chỗ từ nông video nông YouTube bậc nhóm nằm bởi mơ từ là video này mê riêng mối tại tôi chúng mới đang về data validation thuê lục anh e hay nhóm đã tông cho mùi này ưu thoa thà sở rô này error value enter is not valid này ạc ấy tế bật sân chỉ dương đã tông cho mùi nâng ca lục bằng mặt ấn e này nâng phê đầy dương đặt sở rô vì error chân error chẳng nâng nâng drop down lý nâng việc miền tập bằng nâng về anh ấy chân ấn e tại đầu phê đầy việc khơi chân ấy cứ vì lấy chân ấn e chân bà chấm anh bọt tự lực ấn e thì if error rụp bằng môn mối cứ if error nông ca xoay rộng tên là này và đôi chìa ca xoay xe mẹp ca bằng ca từ mê riêng để tạo cho mùi nâng data validation và ca thì drop list cho mùi nâng VLOOKUP và xong complete cho subscribe tên nâng channel bọc nhóm bát đầm bây được tù bàn mê riêng lò lò để tạo cân lực nâng clay clay bì Microsoft Excel bì bọn đọc Word cho mùi nâng PowerPoint